Le hablan. Buenos días. Buenos días. ¿Qué pasó? Quisiera decirle en la carta que traiga que tú está... Ya fueron a traerlo. ¿Ya? Sí, yo también. Bueno, gracias, ¿eh? Buenos días.
Hoy Nativitas se encuentra de fiesta. Que te pases de frente, que le tomes de frente para decir que no lo salieron a la iglesia. Te cata. Le tomes fotos de frente para decirle que no. ¿Sí?